Tunia hi episode 13 ini ngai diu ahi. Junje in na lungthim a ipi na gel ham vang ka hepon, hitabang lunggel ho chu nei jong nei kit tahin atin, Sehua kigin lou kah hin achop tai. Jan hin Sehua jong a imu thei pon, kot chu ahin hongin ahung dahdoh in, Junje chu akou ahile, Junje chu nomtah in a imu in, a imutna hin mang anei jin, amang a hi Damrong jahas a atou pet le, Sehua twi lah a ahung kijap chu amun ahile, ama jong ahung kingkhang in, avetna ahile, Sehua hi amai a hin ana touvin, ama jong thachol sasa chun ahung thoudoh in, Sehua in jong akoi jin, na mang se ham atin ahile, Junje in jong henge ka mang chu kichat a um lheh jenge. Imacha lou theh theh in ka kicha in, imacha ka chan ding umlou vangin ka kicha lheh jenge. Sehua hin, mi khat min nahin phah in, Sehua natin, ama chu koi ham atin. Ama hin masanga Sehua ahi lam hi ana kihet lou ahi. Aman jong Sehua nati nu chu numei ham atin ahile, Junje hin anuisan in henge numei ahi atin, Sehua in, amanu chu amel hoi em, jou kisei to lou ding iti lhon ahin, thu tahtah seijin atin ahile, Junje in jong henge amel hoi je atin, Sehua in kei la ka mel hoi lou ham atin ahile, Junje in nang jong na hoi je atin, chuphat in Sehua hi akipah lheh in, iti kani ni lhon a ka hoi thei lhon ding ham, khat penpen seijin atin ahile, Junje in jong amel chu phatah in ave in, Sehua hin alungthim a aseinu sanga chu kei joh ka hoi joh ahi de o atin ahile, Junje hin ahe in, nang joh na hoi jo e kati chu la atin ahile, Sehua jong hi akipah lheh jenge. A room a ache tou gon ahile, Junje hin akham in, che tou da jeng tan atin, Sehua in, ju na kham phat le bou hiche thucheng chu na man ji hilou ham atin ahile, Junje in ka kham lou vanga ka sei ahi atin, akoma chun alupsah in, Sehua in alungthim a, nilhah seh le na mang seh le ka nom e tin akipah lheh in, amani jong a imu lhon tai. Chomkhat jou hin Sehua ahung khang in, akhut chu olchan a ladoh in, terrace chunga chun akal touvin apeng in, Junje in ei dei tai atin, hiti chun kipah tah in asam lele tai. Junje nu hi a room a lungnom mo tah in soju ana don in ahile, Jinjun aga mudoh in, ipi na bol ham, ju nam ka jah jongle ka lu asoh e atin achedoh tan. Kitchen a um pet lhon hin Junje nu jong hi lungnom mo tah in aum in ahile, Jinju in ipi nati ham atin, Junje nu in ipi nati ham tia dong thei ding mi ka nei jeh in ka kipah e atin ahile, Jinju in ipi ham tin athu chu adong in, Junje nu hin, tuni ka chedoh chun ka ji masapa toh ka kimuto in, ahivangin ei kimu mosah e, alungdon jeh jong hi maithei ahi, ahivanga ipi ti ham ei vet dan chu ahe kha lou bangin aum in, sangthu ho ageldoh ahile apohnat nalai hinte atin, ama hin amit nat lam hi ahet lou ahi. Chuphat in Jinju in wine ahin ladoh in, wine chu asung tan ahile, Junje nu hin ju ka mu le ka lu asoh e nati hilou ham atin, Jinju in, hitabang thu nasei chu ipi ti ka don da thei ding ham. Soju chu don don hih in lang wine joh hi don in atin, asun peh in amanin jong adon lhon tan. Jinju in, kei jong tuni ka lung anom mo lheh e atin ahile, Junje nu hin ipi ti ham ti adong in, Jinju in, chairman pa jinu thu chu asei jin, neh ding ka choipeh peh jengin, ka bol pha lheh jengin, ahivangin ama in imacha lou thei in ei bol in, akoma ka seikhel ho ngaidam ka thum a, ka tao vangin ei ngaidam pon, alunghang teitei jin. Ahi chu thilse jong imacha ka sei pon. High school a aloinu jipa aguh hi chu me atin ahile, Junje nun ajahdoh phat hin ati aja lheh jengin, hiche chu ama kiseina ahin, Jinju hin ahet lou ahi. Chairman pa ji masanu in sum jong imacha amu pon. In a kona anodoh lhon in, chua kipat chun ama thu hi imacha jong akihe tapoi. In adalhah jou a pat chun ama hi amang tai atin ahile, Junje nu hin tija tah in koi thusim nasei ham atin, Jinju in ami he kha pon ati, amapa chu chairman ahin real estate a nei le gou jong tampi tah anei jin, mi hausa tah ahin. Nuijat a um dan u chu city thah khat asemdoh go uvin, hiche a chun keiho ei pansah nom pouve atin ahile, Junje nu hin ajipa thu kisei ahi het phat chun ama jong hi ati aja lheh jengin, ka an hunsa ho chu amaho naga peh ji dan ham atin, Jinju in henge, hitia ei bol kit uva ahile kei jong ka mo um thim lou ding ahitai. Ajinu hina jouse hi ka thethang deh ding, chutile mi jousen ahin het ding ahi atin, Junje nu jong hin nommo asa thim lheh jenge. Chairman pa jinu hin lawyer pa koma, ka sei banga chu lekha nasem hinam, chihun le kei in ima jouse ka chan ding hinam atin ahile, lawyer pan henge ahivangin, khonunga naboina lou dinga Junje mina jong themkhat aum ngai je atin ahile, chairman pa jinu hin hitabang chu um ponte. Hijeh chun ka sei tabangin bol in lang, Representative Jo le Executive Director pan jong ahetsoh kei lhon ahi atin ahile, lawyer pan jong henge nasei tabangin bol tange ati tan. Chairman pa jinun, koimacha free a kabolsah deh lou ding, nang jong free a kabolsah deh lou ding nahi. Kon ijai het law firm jong private na nahin kihon thei ding ahi ati tai. Lawyer pan hiche lekha chu chairman pa agavetsah in, chairman pa in jong avetna hile, amumal phe phu jengin amuchen thei pon. Ateni hinla nasei bang banga kajih lhon ahi, laiya hin nasil hi namtan atin, chairman pan jong lawyer pa chu atahsan jeh chun paper chunga chun asil chu anamtai. Ibolsah u chu Chihun in jong amusoh kei jin ima aseipoi. Sehua hi akipah valin touna ho jong chu akhel lele na hile Namdu hin ahung mudoh in, insung chu akikhel lheh jenge atin Sehua in, ka imut theilou jeh a themkhat kakhel ahi atin ahile Namdu in, agih gih toh atin, Sehua in, ken vang gih kasapoi ati tai. Kipah tah in kitchen langa chun alut in, alungthim a chun Junje in eidei e atin akipah lheh jenge. Junje jong bathroom a pat ahung pot hin athusei chu aja thei jin ahile, ama jong hi anui aja lheh jengin, avan ahin kikhel in ahung potdoh ahile, Sehua hin, itile lai list kichai a ikichon thei ding ham atin, Junje in, avat nalai je ipi ti ham atin ahile, Sehua in, furniture ho hi khat khat in kathahdoh nom tai atin. Namdu in a battery hi kon akhel ham, gangtah in puidoh in aval behseh tai atin, Junje in, ipi ti ham pha chu me tin, Sehua koma ipi nadu am atin ahile, Sehua in, bu atin, Namdu in pasta atin ahile, Junje in pasta aumpoi atin, Sehua in achutile keiman pasta gacho inge ati tai. Kipah tah in ama jong pasta cho ding chun apotdoh tan ahile, lampi a tehsepi khat gihtah a thil atol chu amu phat in akithopi in, nupi naovop khat jong chu akithopi tai. Thil achoh chai hin in a ahung kile tan. Amahon jong breakfast ahin ne tauvin ahile, Namdu in, Jinju case chu ibol talou diu ham, ken jong natoh thah kakihol ding tai atin ahile, Sehua hin avesal in, Namdu in, ahipoi, thil phalou kabol got ahipoi atin, Junje in, kei vang imacha kabol lou ding ahi ati tai. Sehua hin alungthim a Junje in eidei e tin aseisei jengin ahile, Junje in jong ahen anuisat in, akiveto lhon in, anui lhon in ahile, Namdu hi alungdong thim tan, room a hin Junje hi akoulut in, Teo in Daeyoung taxi umna chu amudoh tan, detective pa kimupi ngai ding ahi atin ahile, Namdu in, nachenna kisan detective pa nahetsah kit. Tua jong loicha phatah dan a nakimupi got. Aumdan chu ima jouse naseidoh got dan hitam. Chiyong jong hi nakhohsah ahi chu kahen nai ahivanga, lha thum bou umkhom nalai lhon a itih kah nakingai lhon ham. Kei toh nang hi kum 10 umkhom ihi lhon tai atin ahile, Junje in athu chu kibang lou chu la atin, Namdu in, Chiyong toh lha thum naumkhom chu nakhohsah a, kei toh kum 10 iumkhom hi imachan nagel poi atin ahile, Junje in, ama koma kitepna khat kanei jin, kakitepna chu kamolso nom ahi atin ahile, Namdu hi alungthim nommo thim in, nu iholdoh kah uva itohkhom diu hen nati hilou ham. Ti nasei jeh tahtah a chu kahin kipuilut a, phatah a lekha kahin simsah a, umna ding touna ding kapeh nahilou ham atin ahile, Junje in, nang joh ka in a naum in naphunphun e atin ahile, Namdu in, ipi chu hile nikhat kachedoh thotho ding ahin, room a heater ahoipoi kati jongle nadonse pon. Nagenthei pehna nakithopi naloi chu naheimil theilou ding hi chu mem. Nagenthei nahahsat pehna naloi kei kahin, Chiyong toh twi a khilut leng koi nahuhdoh jo dem atin ahile, Junje in nang kahuhdoh ding ahi ajeh chu, Chiyong in nadon lou ding ahi jeh a nopmo kasah a nang kahuhdoh ding nahi atin, Namdu in, Teo jong mi nomtah a Japan a um a nangin nakoudoh a, nangin nakoudoh jeh a laiya hi hung hi chu me. Namopohna jong phatah in nala theipoi tin alunghangin, chupet hin detective pa in Junje chu phone ahin bol tan ahile, Junje jong lungkin tah in achedoh tai. Daeyoung in taxi atol asel pen chu agamudoh tauvin, detective pa hin Daeyoung in hiche taxi hi atol mong mong e ti ipi ti ihetdoh diu ham. Black box la aumpon, aman la lukhuh akhuh jeh in amel hoitah in akimupoi atin ahile, Junje in, chujeh a chu scientific investigation nabol u hi chu la, fingerprint ahiloule DNA um teilou ding ham atin, akhol a jaopa hin footprint kisan jong aumpoi. Gari tolpa hin adalhah masanga abona asuhtheng hinte atin, Junje in, asi abal um am atin ahile, khatpa hin imacha jong aumpon. Car sung jenga jong ase abal imacha aumpoi. Ahivangin asunga hin thil khat aume atin, octopus toys chu ahin vetsah in ahile detective pan Junje koma hiche hi nanga hilou ham atin, Junje in chutile akom anai vela dustbin check uvin, von toh syringe chu apeitei ding ahi atin ahile detective pa in, ibola mi nasol lele ham atin alunghang thim in ahile Junje in hospital langa um inte atin detective pa in taxi adalhah a bon a fingerprint jouse suthenga khulanga um ponte atin ahile Junje in hospital langa chu ajamdoh jeh a hiche suhthengna manphat naneilou ding ahin atin room alut petna aninga drum um chu ageldoh in drum sunga twi kikhum chu hiche nikhoa chu aman akhum hiding ahi. Drum chu atol lele ding ahi jeh a chu asunga chu a fingerprint umtei ding ahi atin ahile detective pa in Daeyoung in ibola twi chu adip ahidem tin alungdong keiye. Junje nu hin natoh kahai ding ahitai atin ahile Jinju hin nalung kasuhnop louna um ham atin Junje nu in ahipoi kakichol nom tai atin ahile Jinju in nangin natoh phat tabanga mi hi hol hah ding ahi atin Junje nu in personal reason kanei jeh ahi atin ahile Sia hi ahung lut in lokhan ding deina jal a nakiphin ham atin Junje nu hin ahipoi atin ahile Jinju hin Sia koma nang hung kikum hih in atin Sia in kigel lha jong himai thei ahitai, ibola nakham kham ham atin Jinju in Junje nu koma nahai ding hijongle athah kakimu tokah in neitohpeh in atitan ahile Junje nu hin akhohpoi achutile athah nahol kah in tong tange atin Sia in chomkhat naum thotho ding ahile natoh kakikhen phat le mun khat in che hite atin Junje nu hin hoiya iche ding ham atin ahile Sia in address kahin thot ding lai muna chun hungin atin ama jong achedoh tai. Junje nu hin meh ho achoi jin Sia in akouna mun chun ache tan ahile lampia hin gucha khat hin abag hi aguhpeh in ajam tan, numei khat hi alhai jel in Junje nun jong tijat tah in ave in ahile hiche numei alhainu chu Sehua ana hin guchapa nung chu agadal a abag chu ahin lahpeh a Junje nu hi anungpeh in tola meh khilha ho jong chu alupeh in akithopi tan. Junje nu in jong kakipah vale ipi kabolpeh thei ding ham atin ahile Sehua in akhohpoi atin achedoh peipei tai. Guchapa hi post khat a hi ana hen dan ahi. Junje nu jong ache tan ahile Sia hin ana ngah in minute 10 lang nakingah tah a nahung sot lheh e atin Junje nu hin gucha khat toh akisuhto thu chu aseije. Sia hin Junje te in a hi apui dan ahi. Junje nu hin koi in ham atin ahile Sia in kadongmapa in ahin na an hon adu jeh a tunia hi ama dinga an nahon ding ahi atitai. Kot ahongin insunga chun apuilut tan. Agalut lhon ahile Sehua anumin aman jong na inu ham atin ahile Sehua in Sia koma nanu ham atin Sia in ahipoi kasohnu ahibouve. Nangni ipi ti nakihet lhon ham atin ahile injo a gucha thu kasei pen chu ama hin kabag hi eihin nunglahpeh ahi atin Sehua in Junje nu mechoi ho chu alahpeh in kitchen langa chun achelut tai. Sehua hi Junje room a agache in alupna chunga chun atouvin Junje vet dinga damrung thusim pen chu ahin choipeh in table chunga chun akoipeh tai. Junje aneo laiya anu toh alim kilahna lhon kitah chu amun ahile anu hi hoi asah in ama jong achedoh got na ahile alim hi amu khah toh kilou asan aumpinu lim toh chun kilou asa in aman jong agavet na ahile sohnu room a lim a chapangpa toh chun kilou asa in chapang ho hi amel kibang ji mong ahi atin atahsan kit pon. Ahivang hin agingmo in agathim vet in Namdu koma Junje nu thu adoh a Junje hin aneo lai lhon a kikhen lhon ahitai ati chu ageldoh in ahile sohnu hi Junje nu ahi khah ding hi atahsan thei mong mong poi. Junje nun ahin mu phat in nadongmapa itih le hung ding ham atin Sehua in koi dongma em Junje nasei u ham atin ahile Sia hin akam asippeh in Junje toh kimuto khante ti akichat jeh chun hungin che tate atin apuidoh tai. Gate a ahung potdoh lhon ahile noi langa patna Junje hi ahung touvin Sia in akimuto lhon ding chu akichat jeh hin guhthim cha in gangchal hin apuidoh tan. Gari chu astart in achedoh lhon tan ahile Junje hin agalmu e. Amani jong a in u agalhung lhon tan Sia in amounu koma amanu hi hoilaiya nahin mu ham? Chapa khat jong anei e natin achapa thu chu najahdoh khah am atin ahile amounu Jinju hin achapa hi mi melhoi tah ahin nang college kaina a chun akaijin ahivangin achapa hi akihetsah poi atin ahile Sia hin ahi chu ahin hedoh tan. Jinju hin ajipa toh akikhen hin achanga achengin achapa thu bouseh hi akhol ji e atin ahile Sia hi umji jang jong ahetapon alheidoh jel tai. Junje room a lim ahin kapdoh toh chun asohnu room a lim chu avetkah in ahile, akibah phat hin ama jong adalheh jenge. Junje nu hi a room a ahung lut chan in ahile, Sia umchan chu amu phat hin, ka room a ipi nahung bol ham atin, Sia in, laiya lim a umpa hi nachapa ham atin ahile, Junje nun jong henge ipi ti ham atin, Sia in, seiding ahet lou manin nakilou lhon poi atin ahile, Junje nu hin, min la nang toh nakilou e eitiu chu la atin ahile, Sia hi umji jang jong ahe tapon. Junje nu hi alungdong in ipi nati ham atin ahile, Sia in, thil khat kagel e. Hilou ahile nang hi henu kahin ti ding nahitam atin, Junje nun ibola nanu kahi ding ham atin ahile, Sia in, ahi chu nang kanu nahipon hijongle, nang hi kanu tobang nahi e atin, Junje nu ahi ahet phat chun ahou phatan ahile, Junje nu hin nadammo ham atin, Sia in masang chun kana dammo in tun vang ima kati tapoi. Henu atin, tui glass khat nahin lahpeh thei ding ham atin, chujouvin angaipoi kei joh in nahin lahpeh tange atin ahile, Junje nu hin, akhoh poi ken tui kadu poi, nanga dingin nahin lahpeh inge tin achedoh gon ahile, Sia hin akham kit in, Junje thu chu seiding atin ahile, aseidoh ngam kit pon, Junje nu hin ipi ti ham seiding nanei ham atin, Sia in apat jijang chu ahet lou phat chun aman jong ol in naseipeh tang kate atin alhaidoh tan ahile, Junje nu hin ipi ti ahidem tin alungdong kei je. Junje in Sehua koma thil khat kahet nom e, Doyoung in namat a napuidoh nia chu drama chu tui adip am atin ahile, Sehua in jong henge atin, Junje in ipi jeh a adip ham atin, Sehua hin asei nom pon alungthim a hin, Doyoung in ngami kahi jong hi ahetan, kamang a kahin mu in chujeh a chu ka confirm nom got e tia asei ahi atin ahile, Junje hin athusei chu ahe in, ijemtia seidoh hahsa nasa ahi jongle imacha seida jeng tan atin, aman jong alunggel ding chu ahet thempeh jeh chun akoijin alhamon tan. Sehua hin alungthim a kathuguh jouse ahetai atin ahile, Junje hin nakichatna ding imacha aumpoi. Masanga ipi ana soh jongle hiche ho chu avel a hung um kit lou ding ahi atitai. Chairman pa jong a room a pat hin ahung potdoh in ahile, amit hi a blur hen hun in, ajinun ahet phat hin ajinu hi akihetmosah in, Chairman pa hi step a chun akhilha tan ahile, ajinu hin donlou helin agalvet tho tai. Achapa Chihun hin amu phat hin apa hi ahin deljel tan. Adatou ahile, anu khohsa lou tah a adin chu amu phat hin, aman jong nopmo asa in gangchel in secretary pa chu phone abol in, kapa in kho ahe tapoi ti ahetsah tai. Hospital a apui tauvin surgery abol uvin, abol chai phat uvin doctor pa ahung pot in, apam lang akiha suhkhah lheh jengin hijongle surgery vang alolhing nai atin ahile, Chihun in achutile, niseh a na ho atoh thei ding hinam atin doctor pan, tun vang akihe thei pon, kho ahin het jou phat le ipi ti ding ham ti chu ivet ding u ahi atitai. Nurse nu in Chihun koma napan nakimupi nom e atin, chuphat in Chihun jong asunga agalut tan. Apa hin thu khat aseijin ahivangin akijachen thei pon ahile, Chihun hin abilkol toh asuton, angai ahile apa hin Junje bouseh hi akou tan, ama min aphah lou jeh hin Chihun jong hi alungnom mo in, ama jong pam langa hin kigel pum hin ahung pot in ahile, anu toh hin akisuto in, anu jong chu houpi louvin ache pai tan ahile, anu jong hin ipi ti ahidem tin alungdong kei je. In alhun hin apa toh lim kilahna lhon jouse hi abon in ahal vam tai. Junje in Sia in adalhah peh lekha chu asim in ahile, masanga damrung thusim jouse chu abon in akijih soh kei e. Asim pet hin Sehua agache phat in lekha chu asel in, Sehua in, tunin thil tampi kahedoh e atin, ama hin sun nilhum a hi internet a hi pasal in mi alungset dan hi ana kholkhol dan ahi. Hiche athil mudoh ho chu asei tan. Sehua hi nang dinga na first love hi chu na atin ahile, Junje in achuti deh poi atin, Sehua in, Sehua chun nalungthim a stamp tabang abeh ahitan. Chujeh a hi namangse ji ahi, tin ahile, Junje in ahipoi atin ahivangin Sehua in, pasal a first love ho toh akingai hi alhum pon. Kei vang chujeh a chu na first love kahi nom poi. Ijemtin na first love hi khaleng boi lheh ding ahi atin, Junje in la amanga amu ho thu chu asei nom pon athipbeh tai. Chairman pa jinu in Daeyoung hi phone abol in, Junje hi chaidoh jengin kati nahi lou ham? Numei khat napui mang jeh a nakimat deh chan nahet lou ham? Chule ibola phone kahin bol le nalah ji lou ham atin ahile, Daeyoung in, nu hi amin tahtah Jihun tin akouvin ahile, khatnu hin kamin Seo Hee ahi bouve atin, Daeyoung in, mang kanei jin kamang a chun masanga kahinkho man dan ho kamu soh kei je. Kamang chun Junje le kamatnu numeinu jong chu kamu e, atin, amang chu aseiyin ahile, Chairman pa jinu hin, namunu chu nakidnap nu chu hidan ham, atin, Daeyoung in, henge, hiche numeinu jong chu ngami ahi nalai je, atin, anui aja lheh in ahile, Chairman pa jinu hin, atahsan pon, nalou phatah a naneh ji hinam, atin ahile, Daeyoung in, kathusei hi natahsan lou ding kahe, kei jong katahsan pon, kamang chu la akichih thet in kagel ahile kangol dih dih tai, atin ahile, Chairman pa jinu hin, ipi hile ilunggel u ilhun vah ding u ahitan. Ken jong kajipa kachai dih dih tai. Nangin Junje hi phatah a nahin boipi ahile, kei, Chihun chule nang nomtah a ihin vah ding u ahitan. Hiche nikho ding hi sotna pat a initup u hilou ham? Hijeh chun nangin jong phatah in nalou ho kineh in lang, hiche namang pou chu hin sei kit tahih in, atin, Daeyoung in henge, atin phone chu athat lhon tai. Junje jong Professor pa koma chun agache kit in amanga athilmu ho chu agasei kit tai. Detective pa le aloipa hin Daeyoung thu hi akhol kit lhon tan ahile, adammo phat le Professor pa agakimupi ji hi ahin hedoh lhon tai. Hiche Professor pa hi Junje in akimupi pa hi ana hi kha khel khel kit e. Professor pa in Junje koma, namang chu achaina chan namu nom am, atin ahile, Junje in, kamanga kamu pa chun kakoma thil khat asei nom tinten hile kilom kasan. Hijeh chun ipi ti ham ti kive le, tin ama jong anom tan ahile, Doctor pan, hichu namu ahile nanga dinga jong hung phalou maithei ahin, hijongle nanop hinam, atin ahile, Junje in henge, khoh poi, ati tai. Chuphat in amanin jong hypnosis treatment chu ahin pan kit lhon tai. Ti abol pet lhon hin Daeyoung jong hi Professor pa kimupi ding hin akoma hin agache e. Junje in jong amit asingin hypnosis chu ahin bol lhon in ahile, Damrung le aloipa kihou chu amang tabang hin ahin mu tai. Palace officer pa hi Damrung man ding hin ahung tan. Ama hin Damrung hi palace langa pui ding hin ahin pui tai. Amaho jong jahaz a hin ahung tou tauve. Junje in jong amu soh kei jin, amang tabang chun Lord Yang jong hi amu e. Damrung ho umna chunga chun lantern ho ahung lengin ahile, Sehua hin ahet phat hin mei umna lang chu adal jal tai. Lord Yang hin Sehua hi mat tei ding agot jeh hin ahin mudoh tan ahile, gangchal in net hi akhai lhah sah tai. Damrung in officer pa koma, jahaz hi nungsol in thil khat kabol ding aum nalai je, atin ahile, officer pa hi anom pon. Damrung in, kalungset pen nu kahuhdoh angai je, atin ahile, officer pa hi anom deh pon ahile, Damrung in jong gangchal in achemjam chu asatdoh in adoi tan. Thilbol ding hi kagabol chai phat le ikinungle kit thotho ding u ahi. Ama hi kahuhdoh jou lou ahile, leiset a kahin lo hi umlou ding ahitai, atin ahile, chuphat in officer pa in, amapa hin kapa ahilou lou a ana kingohna khat a ana huhdoh ahi. Jahaz chu nungtol uvin, ijemtia khonung le boina aum khah le keiman mopo nange, ati tai. Amaho jong ahung kinungtol tauve. Sehua hi Lord Yang ho net a chun a-oh tan, ama jong jamdoh ding agot vang hin ajamdoh thei tapoi. Lord Yang in tengcha le thalchang a chun kap uvin, namat teitei diu ahi, athi jongle akhoh poi, atin phalna ape tan ahile, amahon jong tengcha le thalchang a chun akap tauvin. Thalchang chun Sehua aban laitah hi akhah peh tai. Damrung ho loi jong chun ahin delpha tauvin, Damrung in Lord Yang koma, nathilbol hi ngatan, tin akisen in ahile, Lord Yang in, nadinmun bon kahet lou a, ibola kei order neibol khum ham, tin alunghang in ahile, officer pa hin, kei officer Kim kahin, ipi bol lou lou ding thil nabol uva laiya hi naum u ham, atin, Lord Yang in, ngaman hon nga amat ding mong hi chu me, atin, chupet hin twi lah a hin thisan ahin mudoh tauvin ahile, Lord Yang in, gangtah in thalchang a kap kit uvin, ati tan. Adang ho jong hin thalchang le tengcha chun akho tauvin ahile, Damrung alunghang val in ama jahaz a kon chun aleng jal in, khat ho hin akapna lou diu chun aban kidalpi tai. Mi khat hin aluchang tah ahin tepeh in ahile, ama jong lal tah hin tol a chun alhu tan. Lord Yang in adoi toh chet in tengcha chu kho ding ago in ahile, Damrung hin amu phat hin Sehua akou in apeng jeng tan. Lord Yang in tengcha chu twi lah a akho lut in ahile, Damrung achom lut in Sehua chu akoi det chah khe in, ahivangin tengcha chun ani ni lhon hin asun kha tai. Amani ana kitepna lhon chu ahile, athi lhon jongle hung nungpeng kit lhon ding, amani mama hung hi ding, chuphat le Damrung in kahung holdoh a, kalungset ding, kahin huhdoh jing ding nahi, tia ana kitem ahi. Ani ni lhon in twi noi a chun akhilut lhon in athi lhon tai. Tunia episode 13 isei u hichan hin ana chai tau hite.